Боситы Ирлан сабийӕ фӕстӕмӕ аразы ирд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ дзауматӕ. Пластилинӕй архайын бауарзта ӕхсӕзаздзыдӕй. Йӕ коллекцийы фӕрсӕй-фӕрстӕм лӕууынц зындгонд ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ хуымӕтӕг хӕххон лӕгтӕ. Ӕрыгон скульпторы куыстыты равдыст уыд национ чиныгдон ӕмӕ йӕ райгуырӕн горӕт Алагиры. Йӕ бӕллиц у райдайын ӕлыгӕй кусын ӕмӕ йе сфӕлдыстадон хъӕппӕристӕ царды уадзын. Уӕдӕ фидӕны дӕсныйадӕн дӕр Боситы Ирлан равзӕрста аивад. Йӕ бӕллицтӕ радзырдта ме мкусджытӕн. Фынддӕсаздзыд скульптор Боситы Ирлан арӕх ӕрхъуыды кӕны, йӕ къухтӕм фыццаг хатт пластилин куыд райста, уый. Лӕппуйыл 6 азы куы цыд, уӕд-иу йе мгӕрттимӕ арӕзта алыхуызон адӕймӕгты ӕмӕ цӕрӕгойты нывӕфтыдтӕ. Йӕ фыццаг куыстытӕ Ирлан ныр дӕр ӕфснайдӕй дары. Первая фигурка я слепил кавказского горца. Я леплю все, что мне на ум придет. Я могу просто на какие-нибудь картинки смотреть, фильм какой-нибудь, и мне просто захочется что-нибудь слепить, какого-либо персонажа. Ӕрыгон скульпторӕн бирӕ куыстытӕ ис, куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ аразынӕн бирӕ ӕрмӕг бахъӕуы. Кусын цы фӕлгонцыл райдайы, уый ӕддаг хуыз цалынмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ не свӕййы, уӕдмӕ йӕ уӕгъд не суадзы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йе сфӕлдыстадӕн сӕрмагонд тематикӕ нӕй. Йӕ зӕрдӕ цы фӕзӕгъы, уый саразы. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ йӕ цымыдис кӕнынц зындгонд ӕфсӕддонтӕ Кутузов, Суворов ӕмӕ Наполеон. Я стараюсь все делать максимально приближенно к реализму, поэтому ищу везде картинки со всех ракурсов просматриваю и начинаю лепить. Ирланы сфӕлдыстадмӕ лӕмбынӕг йӕ хъус дары йӕ кӕстӕр хо Кира. Йӕ бӕллиц йе фсымӕрау сарӕхсын рӕсугъд скульптурӕтӕ аразынмӕ. С первого класса он же лепил, я тоже хотела лепить, и я лепила то, что могла. У меня так себе получается, но Ирлан меня учит всяким таким деталям. Ныртӕккӕ Боситы Ирлан ахуыр кӕны ӕлыгимӕ кусын ӕмӕ ныв кӕныныл. Ӕрыгон скульпторӕн йӕ фидӕнмӕ фӕндтӕ баст сты ӕрмӕст аивадимӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.